tábà lọ sílùú yà ní Nàìjíríà ṣe mo parọ́ kò yé wa mọ́ ó ti sú àṣàlà fi sọ àfi kábẹ́ lọ́hùn kó tún Nàìjíríà wá sí. tábà lọ sílùú yà ní Nàìjíríà ṣe mo parọ́ kò yé wa mọ́ ó ti sú àṣàlà fi sọ kábẹ́ lọ́hùn kó tún Nàìjíríà wá sí. Alaani kábẹ́ lọ́hùn kó tún Nàìjíríà wá sí. kábẹ́ lọ́hùn kó tún Nàìjíríà wá sí. ẹ rí ọ̀rọ̀ epo ní Nàìjíríà máa sú wa. ọ̀rọ̀ epo ní Nàìjíríà máa sú mi. àpò ráìsì ní Nàìjíríà máa dowó. abọ́ gàrí ní Nàìjíríà máa ti wọ́n. ṣé wàá rábọ̀ ẹ̀wà ní Nàìjíríà kò ṣe tọ́. tábàlà sílùú yà ní Nàìjíríà ṣe mo parọ́ kò yé wa mọ́ ó ti sú àṣàlà fi sọ kábẹ́ lọ́hùn kó tún Nàìjíríà wá sí. ẹ jẹ́ kábẹ́ lọ́hùn kó tún Nàìjíríà wá sí. kábẹ́ lọ́hùn kó tún Nàìjíríà wá sí. ìyà ń gorí ìyà ní Nàìjíríà ẹ̀ ráyé. ìyà ń gorí ìyà ní Nàìjíríà ẹ̀ ráyé o. ọ̀kan ní Boko Haram tí wọ́n ń gba ẹ̀mí ká. kidnapper àwọn tún gba ìgboro. ọ̀rọ̀ subsidy ló tún wá ń fa ìnira. tábàlà sílùú yà ní Nàìjíríà ṣe mo parọ́ kò yé wa mọ́ ó ti sú àṣàlà fi sọ kábẹ́ lọ́hùn kó tún Nàìjíríà wá sí. ìyà ń jẹ mẹ̀kúnnù nítorí pé kò sówó. ebi ń pa mẹ̀kúnnù nítorí pé kò sówó. oúnjẹ mẹ́ta ní Nàìjíríà kò sí mọ́. alóúnjẹ mẹ́ta ní Nàìjíríà kò pé mọ́ o. ọ̀pọ̀ ilé ló dàrú nítorí pé kò ṣiṣẹ́. tábàlà sílùú yà ní Nàìjíríà ṣe mo parọ́ kò yé wa mọ́ ó ti sú àṣàlà fi sọ kábẹ́ lọ́hùn kó tún Nàìjíríà wá sí. Nàìjíríà at 64 ìlàgbèsè ibo làbàdé. Nàìjíríà at 64 ìlàgbèsè ibo làbàdé. ìlàgbèsè níbo làbàdé o. ọ̀rọ̀ Nàìjíríà ìlàgbèsè níbo làbàdé. 1960 tàgbòmìnira wa ẹnu yódà ibẹ̀ náà láwà o. ìlàgbèsè ibo làbàdé. 1960 tàdìgbòmìnira sẹ́. 1960 tàdìgbòmìnira sẹ́ ẹnu yódà ibẹ̀ sálà tún wà o. ìlàgbèsè ibo làbàdé. a ní kí la gbèsè o mo ní kí la gbèsè kí la gbèsè o kí la gbèsè o ìlàgbèsè ibo làbàdé. láyé Ọbásanjọ́ o a sọ pé kò ní sí o. ìlàgbèsè ibo làbàdé. láyé Yar'Adua o ó ṣe dáadáa ṣùgbọ́n lọ́jọ́ ò jẹ́ o. ìlàgbèsè ibo làbàdé. ìgbà tó kàn Jonathan à ń kíbò sí o. ìlàgbèsè ibo làbàdé. láyé Buhari ṣe bá sọ pé kò dáa. láyé Buhari ṣe bá sọ pé kò dáa. ìlàgbèsè ibo làbàdé. bàbá Tinubu ó ti wá kàn yín o ẹ mọ jẹ́ kó kàn wá pa. ìlàgbèsè ibo làbàdé. bàbá Tinubu ó ti wá kàn yín o ebi ń pa wá o ẹ má jẹ́ kó kàn wá pa. ìlàgbèsè ibo làbàdé. Nàìjíríà kọ́ lóbe pẹ̀lú agídí. Nàìjíríà kọ́ lóbe pẹ̀lú agídí. òmìnira wa sì padà já sí nira. òmìnira wa sì padà já sí nira. ìfẹ́ sọnù nílẹ̀ yìí pẹ̀lú àánú. ìfẹ́ sọnù nílẹ̀ yìí pẹ̀lú àánú. òtítọ́ sọnù ọ̀dájú ni wá. òtítọ́ máa sọnù ọ̀dájú ni wá. fúnra ara wa là ń pa.
kọ́ lóbe pẹ̀lú agídí. ẹ rí nàìjíríà kọ́ lóbe pẹ̀lú agídí. òmìnira wa ti padà já sí nira. òmìnira wa ti padà já sí nira. ìfẹ́ sọnù nílẹ̀ yìí pẹ̀lú àánú. ìfẹ́ sọnù nílẹ̀ yìí pẹ̀lú àánú. òtítọ́ sọnù ọ̀dájú ni wá. òtítọ́ máa sọnù ọ̀dájú ni wá. fúnra ara wa là ń padà múra wa lẹ́rú. náírà ń dọ̀bálẹ̀